Manipurda President rule nauna amuk hataruk sangdokpa haibasi masi parjagi apamba nati amati masigi another hataruki matungda another 6 month amaga sangdokpa sina masi koigi democracy bu wahanthok amasung magi democracy gi value si undermine tawwa pithan bani loinana constitution da piriba federal the spirit of the federalism masisu aikoi undermine taw loinana thataru amaga sangdokpasina aikoi leiriba parja singi aningba the will of the people masi bypass taw maramaduna masi aikoi gi state asida strong leader ama leitaba adagi leiriba double engine gi lenga kasina masigi hiram kudimakta fail hoiba makoi gi strong leader leitabadagi haiba sangdokpasigi masigi tanja amadi oi adu taragasu aikoina masi sangdorokpasina aikoigi president rule haibasi masi temporary measure amakhakne even if aikoigi constitution da 356 ta piragasu masidi temporary matam kharagi oiba thabok thorom khara lokhalaga santi amasung restoration to peace santi hanjalanaba aikoigi process amakhakne adubu masi sum sangdorabadi amukta thoktaba manipur gi itihas ta amasung atopa state singda aikoigi internal law and order gi mari lenabada sangdorappa haibasidi unprecedented aikoigi incident ama haitare athina aikoigi yamna aikoigi democracy da yamna amuba kalina iraga lehogada amani maramasina masi sangdorapasina aikoi manipur praja miyam gi will amasung adegi tongan tongan ba political party amadi akoi leiriba democracy amasung akoi constitution kudimak se masi aikoi overrule tawwa amasung bulldoze na tawni